Prayer for deliverance and healing. In nomine Jesu, per eius passionem, mortem et resurrectionem, per immensam virtutem eius ut Deus et per sanctissimum ac salutiferum nomen eius increpo, refudio, aligo et eitio omnes spiritus malus ex hoc loco nunc. Iubeo eos et abire, et ad pedes cruces pergere, tradens eius Iesu Domini nostro et Salvatore, ut ipse eius teniat et disponan secundum voluntatem suum, oro ut Spiritus Sanctus ingrediatur locum amorbo a peccato relictum, ut empleatur spiritu amoris gaudi et pacis. Eto ut presentia Dei maniat nobiscum in aeternum, ne ulle formae mali umquam reverantur. Haec petimus in nomine Iesu Christi per Mariam et omnes angelos presertim sanctum Michaelem et omnes sanctos sanationis in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.